Bakunzi bimbonesha kure Dicobu TV nijwi ry'abarundi ba mahanga ndabamukije mbahaye ikaze muri amakuru agiye gushimikira ku nkuru zikurikira. Ubuserukizi bw'igihugu cy'u Burundi mu gihugu cy'u Budagi buhamagarira abarundi ba mu bihugu vya Scandinavie kwitabira inama iteganijwe ku magenekerezo ya 14 na 15 mu nyonyo muri uwo mwaka i Oslo. Muri iyo nama kazabana kajyo kugira ngo bashikirizwe impapuro zitandukanye bahora basaba i Berlin ku mugwa mukuru w'igihugu cy'u Budagi. Murano makuru turagaruka kandi ku nama umukuru w'igihugu cy'u Burundi Ndayiragiije yagiranye n'abarongoye imigambwe itandukanye mewe n'amategeko mu Burundi aho yabahamagariye cyane kwitwararika gukora ibikorwa by'iterambere bigana ku mbona kazoza y'igihugu. Tubafitiye kandi umutumire na wasundi ni Ndayiragiije arongoye abarundi baba mu mahanga akaba aherutse gutahuka ava aho yari yagize ingendo zitandukanye ahura n'abarundi baba muri ivyo bihugu. Tufite kandi n'amakuru yo mu makungu jenge kuyabashikiriza akaba ari Joseph Mundajambo ndabahaye ikaze. Kaze rero mu idonido rya makuru nkuko nari nabamenyesheje ubuserukizi bw'igihugu cy'u Burundi mu Budagi uhamagarira abarundi baba mu bihugu vya Scandinavie kwitabira inama itegekanijwe ku magenekezo ya 14 na 15 mu nyonyo uyu mwaka turimwo. Iyo muri iyo nama kazaba ari nakaryo ko guhabwa impapuro zitandukanye bahora basaba i Berlin mugwa mukuru w'igihugu cy'u Budagi Emery Nimbona. Muri iryo tangazo ryo kuwa gatandatu mu nyonyo no mwaka ryatewe ku mukono na Ndayiragiije serukira Burundi mu Budagi amenyesha abarundi baba mu bihugu vya Buraya vya Scandinavie ko uwo muserukizi w'u Burundi Ndayiragiije azoronsa abarundi baba muri ivyo bihugu impapuro zitandukanye za nkenerwa zari zisanzwe zitangirwa i Berlin mu Budagi. Nkuko iryo tangazo ribisigura ico gikorwa cyo gutanga izo mpapuro kizoba ku magenekerezo ya 14 na 15 no mwaka hagati y'isaha zitatu za gatondo n'isaha 11 z'umuhingamo ku hoteli Radisson Blue hafi y'ikirimba c'umwami ahitwa Oslo. Nkuko biri muri urwo rwandiko uwo muserukizi w'u Burundi Ndayiragiije anasaba abarundi baba mu bihugu vya Norvège, Suède, Denmark, Islande na Finland guhanahana ayo makuru afitiye akamaro abarundi baba muri ivyo bihugu. Diaspora y'u Burundi ciye kuri Ndayiragiije Arongoye irashima ibikorwa vyorohereza abarundi baba mu makungu biriko birarangurwa n'abaserukizi b'u Burundi mu bihugu bitandukanye. Je ndabona ko Burundi bufise amahirwe menshi muri ino myaka kuko les ambassadeurs bahari no munsi n'abantu ubona yuko bumva neza imbona kazoza y'igihugu 2040 n'abantu kandi bariko baragereza gushira mu ngiro icy'umukuru w'igihugu yabasavye n'abantu kandi biteguye gukorana cyane n'inzego za diaspora. Rero nk'uyu muserukizi ndamushimiye cyane kuko nivyo twasavye kandi nivyo tuguma dusaba aho tugiye hose yuko igihe cyose hari nk'akarusho umuserukizi yokora kugira ngo yegere abarundi aho bari mu bihugu bitandukanye abikore. Uyu rero niwo gutanga ko akaro yabikoze neza ariko twotanga n'uburoro ku bandi bamaze kubikora nkaho twagiye turaca warabonye neza yuko nabo nyine bafite iryo shaka kandi babikoze neza. Mu bikorwa by'indwi yahariwe abarundi ba mu mahanga vyabereye mu ntara ya Kayanza mu Burundi umukuru w'igihugu Ndayishimiye yari yasavye abaserukizi b'u Burundi mu makungu kwitaho cyane abarundi ba mu mahanga harimo kubagirisha inama n'imiburiburi rimwe mu mezi 6. Nayo umukuru w'igihugu cy'u Burundi Ndayishimiye akaba yaragiraniye inama n'abarongoye imigambwe itandukanye yemewe n'amategeko ga mu Burundi aho yabahamagariye ahanini gukora ibikorwa by'iterambere bijana ku mbona kazoza y'igihugu. Mwe abanyepolitike ikintu citwa vision ntizigera ziba nyinshi mu gihugu. Vision ya marimwe mutandukanye ikintu citwa vision n'ikintu citwa programme mukazozana ama vision menshi muzoba mukondanye Burundi ko tazopfa dushitse. Vision nimwe twese twikowariza kuriyo tugafata iyo nzira hanyuma namwe muhiganisha le programme. Izo programme rero umwe wese ashobora kuvuga ati jewe inzira mbona niyi wundi ati niyi wundi niyi. Makuru yo mu makungu naho turagaruka rero kwitogwa rya Donald Trump umukuru w'igihugu agira 47 wa leta zunze ubumwe za Amerika aho ariko ariyamamaza yavuga ko ikibazo kijanye n'abimukira baba muri ico gihugu badafise impapuro zikije amategeko kwagiye kukigarukako. Harero bamwe bakibaza bati mbega bamwe baja mu gihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika baciye mwa yatombora green card bigiye kubandanya gute? Innocent Irakoze. Donald Trump aherutse gutogwa ngo ayobore leta z'umwe za Amerika n'umukuru w'igihugu agira 47 ayoboye ico gihugu n'umukuru w'igihugu agize kabiri atwaye ibiringo bibiri bidakurikirana akaba yabaye umukuru w'igihugu wa leta z'umwe za Amerika
agira 45 ubu naho akaba agize 47. Ni nyuma rero ya Grover Cleveland uwo nawe akaba yatwaye mu kinyana ca 19 aho yabaye uwa mbere atwaye Leta Zunze Amerika wo mugambwe w'abademokrate. Aho akaba hari mu 1884. Grover Cleveland inyuma y'ikiringo ciwe ca mbere akaba yasubiye kwitoza acaratsindwa na Benjamin Harrison wo mu mugambwe wa Republike, ariko rero Grover Cleveland akaba yasubiye kuba umukandida aho yasubiye kwitoza acasubira gutorwa aba mukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1892. aba rero atwaye ibiringo bibiri, yabaye mukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika agira 22 yongera mukuru w'igihugu agira 24. Ariko rero Donald Trump naho asubiye gutorwa nta burenganzira afise bwo kuba umukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kiringo ca gatatu, kubera ko ibwirizwa shingiro rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ritemerera umukuru w'igihugu gutwara ibiringo birenga bibiri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaba bikurikirana canke bidakurikirana. Mu migambi rero Donald Trump yashize imbere mu kwitoza harimwo ibijanye n'abimukira bava mu bihugu bitandukanye baja aho mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yamenyesheje ko bigoye ngo kumenya abava mu bindi bihugu bisunza amategeko n'abandi batemerewe n'amategeko. Aha rero akaba yavuze ko atazigera yemerera abaja muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika banka abakristo abo mu migwi y'iterabwoba nk'abajihadiste canke abayitera intege. Hamwe rero ivyo bishira mu ngiro ngo abantu barenga 11 ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika badaciye mu mategeko ngo bashobora kwirukanwa, ariko rero kubishira mu ngiro ntivyoroshe kuko ngo bisaba uburyo bwishi, mbere ngo bikaratera n'ikibazo mu masentare. Ubu rero benshi baribaza kubijanye n'iyo politiki ya Donald Trump kuje nabimukira baja muri ico gihugu muri ya tombora ya green card, aho abantu bava mu migabane itandukanye yo kwisi bagera ku 500 bahora baronka amahirwe yo kuja aho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mwomenya ko rero mu kiringo ciwe ca mbere Donald Trump yari yafashe ingingo zidasanzwe zo kugabanya baja muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babimukira, muri abo hakaba harimwo n'abemererwa kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biciye muri ya tombora ya green card. Ni mu gihe rero Joe Biden we asubiriye yavuga ko abadafise ibyagombwa ahubwo bo bihabwa bakaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bwuzwe umuti ngo atari kubirukana. Mbega ico kibazo cyayo mukiya none Donald Trump zohava gitorera umuti urama mu gihe mu kiringo ciwe ca mbere kitamworoheye. Reka tubirindira. Ego twari bamenyesheje ko dufise umutumire dufise no munsi ntasanzwe ni Samuel Ndayiragiije, niwe asanzwe arongoye abarundi bose baba mu mahanga, aherutse kugaruka hani Bujumbura, yari yagize ingendo zitandukanye mu bihugu bitandukanye harimo ububirigi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi. Hanini yagiye mu ntumbero yo gusigurira abarundi ingene bashobora kwitangira inyubakwa ya Diaspora izubakwa hano i Bujumbura iheshiteka igihugu, ariko kandi yari yagiye no mu ntumbero yo guhimbaza umunsi w'abarundi baba mu mahanga wiswe Burundi Day. Samuel Ndayiragiije turabamukije cyane. Murakoze kandi mwakoze kutwimvirako. Ego ikaze kuri Dicobu TV ijya abarundi baba mu mahanga. Merci. Ego ni karibu kandi mu Burundi. Ego. Mumeze neza rero? Ni sawa, ni bon. Ego mwatunganije ingendo zitandukanye mu bihugu byo hanze mu ntumbero cyane cyane yo guhamagarira abarundi kugira ngo baterere mu nyubakwa ya Diaspora Ndundi. Ico gikorwa kigeze he muri rusangi? Bon, ingendo twagize hatandukanye hose ku isi tugenda dufise message imwe yo bumwe ku barundi bose baba hanze kugira ngo tubi ikintu kimwe d'abord nk'abarundi baba hanze ntishobora guhindura ibintu twebwe nyene tutaratahura akamaro ko kuja hamwe tukorera hamwe nk'abarundi baba hanze. Ica kabiri ni cyo kwitangira inyubako, ni juste kuko nta bumwe twovuga ko buhari mu gihe tutabona ikimenyetso k'ubwo bumwe koko buhari. Kubaka rero inyubako ya Diaspora Ndundi uko turagerageza kugira ngo twitangire inyubako, kandi ashima aho twagiye turaca hose ku isi abarundi baritanze cyane gose, ugiye uraraba baritanze kuko kwitanga ukicumva ikintu cya mbere aba ari message ikomeye cyane, bisigura ngo numvise niyo babandanye unyereka neza nzokumva kurusha. Rero hari akarusho kandi turakenguru n'ivyo vya Burundi Day twatunganya, niyo ntumbero nyene twarimwo kwari kugira ngo tubandanye twitangira iyo nyubako.
rero abantu baritanze mu bice bitandukanye ku isi. Burundi Day yagenze neza ku nshuro ya mbere, ubibonye urabona neza yuko abarundi bari bakenewe umunsi, kuko ni umunsi tuvuga tuti abarundi tuba hanze natwe basiri n'umwaka tuzirikana igihugu, duhimbaza Burundi mu makungu, tumenyekanishe kugira ngo tugende neza. Sigo mu vyiyumviro bishikirizwa ku makuru dutanga hano kumanisha kwa Dicobu TV, urabona ko inyubako ya Diaspora mu by'ukuri ari ikintu abarundi ba mu mahanga mbere n'abarundi muri rusangi barindiranye igishika. Iyo nyubako kuri uno mwanya turiko turavugana niwe murongo wa Diaspora y'abarundi. Ico gikorwa ubu mu kwizeza abarundi bari kubadukurikana ko kigeze ikorwa ubuye turacari mu ntango, ariko turavye uburyo bumaze kwegeranywa ku isi birakwiye kugira ngo turonke ikibanza hama dutangura ibikorwa by'ibanze. Nivyo turimo rero nivyo vyatuzanye, nibaza yuko mu minsi ya vuba tuzoza turababwira aho ibikorwa bigeze. Turafise imibonano izohura n'abarongozi b'iki gihugu kugira ngo tubabwire ingendo zacu zagiye ziragenda, ariko kandi tubabwire ivyumviro vya benshi, hama natwe tubashikirize imigambi yacu n'ivyo twifuza gushikako, kugira ngo tubereke ko bikwiye kwico kibanza kiboneka, hanyuma tugatangura ivyo bikorwa by'ibanze. Ivyo navyo rero nibaza ko minsi ya vuba bazobibona, kuko abemeye amahera bose ku isi tubasaba ko yashikana kuri konti ya Diaspora. Ubu nico gikorwa kiriko kirakogwa, umwe wese ico yemeye kugira ngo ashikane kuri konti ya Diaspora ashikane, hanyuma n'uwataremera ashikane ashobore kugira icyo atanze, kuko twe tubwira abantu baba hanze yuko twubaka iyo nyubako mu ntumbero yo gushima no gukenguruka, kuko umurundi wese ari hanze arafise icyo ashima, arafise icyo ashimira Imana, kandi uwagiriwe neza ntaco tuma utaba mu bantu bashima. Ni nyubakwa yitiriwe Diaspora Ndundi, ariko mu by'ukuri ni nyubakwa y'igihugu iteza imbere igihugu, yerekana ubwiza bw'igihugu muri rusange. Uraribaza ati umuntu ashaka guterera atari mu Diaspora nkayemera nimbona akavuga ati je nshaka guterera canke n'undi murundi wese muri rusange birashoboka neza cyane. Muri rusange twebwe turiko turaterereza no ngaha mu Burundi turafise evenement, hariho evenement dîner d'affaires tuzogira ngaha, turiko turatereza abantu bose turabaterereza. Dîner d'affaires tuzogira ngaha namwe muziba mushikiri, mube muri kazanura, ntihagire umuntu azovuga ngo ntibyaba Diaspora gusa. Urubanza rero no kuvuga umuntu ariko arubaka araterereza, umuntu agize urubanza araterereza, nivyo turi mwaho tuzokura amahera hose tuzoyakira. Mugabo twe turafise n'ama package bashaka meza, ku buryo umuntu bivanye n'ico yaduterereye n'ico yaduhaye, natwe tuca tumubwira tuca tugutarika tukakurerwa tukawushira ahandi hantu heza, kubera ko nawe wagize ico tumarira. Ayo ma package rero ngira tuzashira habona very soon muri iyo evenement nyene, kugira abantu bashobore kumva ni gute bashobora guterera nakahe karusho bashobora kuhakura, na cyane nk'abantu basanzwe bakora ivyabo ama business atandukanye. Nterereye aya mafaranga nganuko nzokunguka iki, kuko Diaspora hari ivyo natwe tuca tubaha tuti ko mwatwemereye mukadushigikira mukatubera abagenzi, imvura ntizobanyagira kandi inzu twarayubatse tuzoca turaba ahantu heza tubashira. Nivyo turimwo, ibisigaye bindi vyose urumva uwo terera uko aterera kose, naho yoduha ibati, naho yoduha ifera beto, naho yoduha ikintu cyose yoduha kijanye no kubaka iyo nyubako twogikenguruka. C'est pas nécessairement amahera, harimo nashaka kuvuga ati jewe nzobaha amafera betanga nuko kubera iyo mukeneye ndayabemereye. Ivyo byose turabikenguruka. C'est pas ko twakira amahera gusa, turashobora kwakira n'ama donations y'ibikoresho bitandukanye. Ni umutumire wacu rero twari dufise ni Ndayiragiije, ni Arongoye abarundi bose ba mu mahanga. Ndayiragiije mu mufise ibikorwa byinshi ndabizi, ariko mwatwitavye tubashimiye. Mwakoze kudutumira, ariko mubandanye muvuga cyane amakuru ya Diaspora cyane, abarundi bayumve gose. Yego cyane, murakoze cyane, ni nako kama ahubwo durangirije ko kino kiganiro. Nanatumira rero abarundi bose ba mu mahanga kudukurikirana ku mbuga zacu zitandukanye, ni kuri Facebook, kuri YouTube, kuri Twitter no kuri Instagram, ni Dicobu TV. Jewe ni twemera inyimba. Nuko rero aha rero hakaba ariho tugarukije amakuru twari twabateguriye. Reka ndabashimire jewe Joseph Ndajambo na yabashikirije, ndabifuza kubandanya muhimbagwa n'ibiganiro Dicobu TV ijwi ry'abarundi ba mu mahanga ibashikiriza mugira aho buba.